My people, when Bobrisky know say he dey under investigation, why is he so much in a rush to leave Naija? Why? And how he own passport take dey with am? Because me, I know say when this kind matter happen, dem dey seize their passport. Why Bobrisky's passport still dey with am? Up to the extent he was able to say he wan japa comot for Naija, go obodo oyibo. Wetin he wan go do? He wan go talk say he don get kpekus, say make dem grant am wetin, asylum or wetin. Wetin make dem no collect Bobrisky passport immediately he was arrested? Which immunity Bobrisky gets? Una wey dey power, una need to tell us o. We want to know. The power wey Bobrisky come get, wey be say e put the country on hold. Wetin dey sup? My people, we wan know. There is this question wey Nigerians need to ask Bobrisky. Why is he so desperate to leave Naija? He is under investigation. Why im passport still dey with am? How? How come e fit enter plane when e dey under investigation? Which kind government we get? When dem no know wetin to do, na so Wike too, e don carry power laws into his hands. As if say na him dey govern the country. Wike, how you take dey? Things just dey go wrong for the country. Bobrisky, na your matter dem wan come dey talk about right now. Bobrisky, who you be? Because you dey use your gbola take dey service those people wey e be say dem dey power, na make dem no fit talk true. Because of you, the country is in a standstill. Which kind matter be this? Nigerians, make we dey talk true because of only one person. The same person wey no go Kirikiri when dem give am time. E dey one lodge, eh? Dey enjoy himself or herself. People dey go greet am for there. Anytime wey be say dem wan see am for Kirikiri, e go go there, go do as if say e dey Kirikiri. We know the game. We dey see matter wey e dey play. So Bobrisky na him come get Naija. Una wey dey do vaga Bobrisky, make una come out. Naija don cast, wetin dey sup? Because of Bobrisky, eh? Na him make Naija dey do like this. We dey here o. This matter we wan know, we wan reach the end. All that one wey Bobrisky dey do anyhow, anyhow, wey be wan japa, e no get where the japa dey go. My people, the matter e long. We dey here, we go dey analyze matter until we see the end. Who come be Bob? Wey be say una no fit talk true. Who be Bobrisky godfather? Who be the people wey dey side Bobrisky? Who dey for him back? Omo, we want to know them. Nigeria don seke. Everywhere dey smell, everywhere dey smell. Who wan come pack the rubbish? Eh? Na Bobrisky dey shake the country like this. Eh? Matter, e get how e be. This matter, we no get where we dey go. We go see the end of this matter. Nonsense.